Salam Touthang, Pu Janglhun, Chief of Vakonphai, chule aum talou Pi Lamkhovah, melhet jingna, ngailutna songphu kin gon, anikho ahile, 24 April 2021, Saturday, aphat hi 10:30 AM to 2 PM iti ahi, kipa um tah in, vannoi khantouna neipha uhen tin, aphat masanga, nungah ho, nungah vol ho na kipan, amaho jal jal. Kipa thu seiyuvin, aphat hi session ni a hung kihom in. Khatna hin, phat beh ni a hung che diu ahin, tuni kin thempu Reverend Thangpalun Touthang, Ngambi Pastor, CBC, Ngambi number 3. Vaihomtu chu kei kahung hitan, first session a hin phat patna houbung la number 4, ibonchauva mipin na kisakhom intin, phat patna tao, Pu Thanglun, ME Chairman Ngambi number 3, aman in manpeh untin. Chujou chule, lemna thusei, Pu JK Touthang aman eina manpeh untin, hiche lemna thusei ahung kichai chai hile, eiho Saikul MLA Pu Jamthong Haokip, ama jong ahungin, aman lemna thu, Pu JK Touthang in sei jou jou le aman phat chomkhat in lahpeh untin, hiche jou teng chule, Vahchoila hi Nu Nempi ana kiti, aman in sahpeh untin, Vahchoila hung kichai ahile kin thempupa phat hung hi ding ahi. Hilai a kin thempupa phat a, lhanmun a sah dinga BYF la ana kipe hi. Instrument, pusu putu ahah jep jeh chun ahung kikhel in. Hiche ahile insung mite noi langa, Vahchoila kiti insung mite chu lhanmun langa joh hi. Eina sah ding hetsahna ahung kinei tan ahi. Kin thempupa phat ahung kipe a kipat a ahung kile kin kah gei aman mo ana pon tin. Hall mun hung le lhun kit teng uva second session ana che kit intin, chea chun chomkhat la sah lenkhom ana um intin, hiche sunga chun insung mite a kona chadonna phat hen lang, alhum hen alhum lou hijongle gamsatna ahi jeh in. Phat chomcha khat cha la sah khom ana um intin, hiche sung chun cha ima ana kidon khom intin, hiche chom kichai chai le. Chadon hung kichai chai le, Gollhang Lalthanglien a kona Vahchoila khat ana kingai kit intin, aban le houlim nom ho phat akiti. Hiche a hin haosa upa, ahilou social worker, ahiloule hou lamkai koi tabang jongle, ahoulim nom ho jouse ana houlim intin, hilai a atum beh a phat khat chensah dinga hin sei chai le, Salemphai haosapi, Pi Lampaleng, ama hi ahin, ama hi ti phat a chu ahin pe dan ti chu, phat ahin po ding tan tin. Chule, pute phat ahung kiti kit in, pute phat hi khop thum a hin ahung kihom in, khatna Pi Hatchalam insung mite ahung le amaho ana kihin tin, anina Pu Janglhun pute ana hin tin, athumna Pi Lamkhovah pute thum ho hi ahung kipeh teng ahile, eimu a ban ban a ta chini kitol ding hite. Chule Vahchoila Nu Hoinu ahin, ama phat hung kichai teng le, insung mite phat ana hin tin, chule insung bepa phat, phat jouse khum khan le, ngailut an ko um khomna taona. Amun houbung secretary Pu Paolam aman eina manpeh u le tuni phat chu eina kichai diu ahin. Loupi le jana katona dimset a eingailu uva, kapao theng, kikhen lou ka Pathen u, naphatna ho jal in, leiset kachennau Pakai nitin in boina, natset, beiset, lungdon tijatna la a hinkho mang hijongle veng nangman, tuni phat na hiche Vakonphai kho le veng sunga um talou nute, nute ho veldohna, alou melchihna, songphu, nakin a, nachate ho, hon lhomcha Pakai neipui khom uva, tua hi, aphat le amunte ho, tachu kan thei dinga, neikoinau, kipa thu seijin, phat masapen pen in, thangvahna vahchoina, loupina nangma kahin peuvin nang hung tauvin. Vannoi hina la jin Pakai, phat chomcha chu vannoi kimanchahna diuva hin, program hin tol ding te ho, chule, program minister a hung pang ding, chule, ahiloule, sa le lhanga, MLA pa hin, chule u le nao, houbung a, sa le lhang a hung kalsong sopi, u le nao te ho kabonchauva, kaphat te ho hi damsel a kahin chai uva, nangma loupina asoh theina dingin kati uva, Pakai, phat te ho kakipet ding kon uva napanpina, nakithopi ngaiya Calvary ngailutna thisan thengtah lhatdoh, Pakai Jesu mina nakoma kahung tao uhi. Amen. Hello. Amasapen in, hitabang phat pha eimusah u chule, damna eipeuva, vangsetna jat chom chom henlang, hijongle, abana jong program te ho, sema pana ani khu kai, chan geiya boina um le hela, eimusah u, Pau Pathen, amasapen in thangvahna kahin pen, liamna thusei chu Pu J K Touthang katin, kapa hin, ama hin chuti mu theilou jeh chun, insung miten, nangin nanlah ding ti jeh uva chu, ama kahin khel in tin, program a chun, neokhat hung kikhel jongle, hung sit ten mipi toh ngaithem in, liamna thusei hi chapang kihi in, nangho dei bang jong kisei jou pon tin, chomcha kahin lah ding ahin. Program tuni kin gon background neocha kasei nom in, insung mite ho hi, phatseh a kimuto jinga, kihouto jinga, program, kadammo kaveisel jing toh, lhansong hi boldoh kati chu, insung mite ho koma sei jing ahile, keiho jong, jan khat bouseh hi, kakikhom khom uvin. Date 28 nia kasei u chu, kakijaisah pai kit uvin. Mi bangin akum kum ahilou le alha lha kigong hile jong, chusanga hoijoi kaboldoh diu ahin, ahivangin, kakino jeh u chun keihon jong kibol diu va le, tulai, thuboi la boi toh, dammo toh, ipi toh ahile chun, April lha sungin boldoh pai bel te ti chu, kinoptona kanei in, tuni nikho, date 24 ni hi, fix kahin bol uva. Hiche kah sunga chu program hi chaidoh teitei dinga chu kahin gon ahin. Song gamtah haosa ho, chule houbung lhasa ho, nahiuvin chule amin chengin kimin pha hile, tuni pha chulai muna hung lha, pi le pu te ho, nu le pa te, chule u le nao ho jouse, nabonchauvin insung miten, kalem uvin, nachung uva seijou lou, kipa thu kahin sei uvin, tulai Covid second wave um kit le, mi jong chu, handset jong chu, thasatah a kibol mai thei jong um mai thei hin. Mi jouse jong ka welcome jou pouvin, hoitah in, insung mi thakhel in, nabonchauvin, kaliamnau salam kahin bol e. Thu tamtah sei pong tin, liamna thucheng chu neocha bou kahin sei in tin, chule, achaina katilna nom chu ahile, lungset tah in tunia hung kikhom, mipi te ho, apatna pat in achaina geiyin, program lolhing ding nei panpi ding lang, chuban le ngailut in kou jong, nilhah lam pen le, nei le ti ding ti chu kaseidoh nom hin tin, sei ding tamtah um jongle, ajou teng le, insung mite ho hin gel a ding tin, sei ta hin tin, keima liamna thu chomcha kaseina, kasei thei lam nung le nei ngaidam in lang, keima phat chan chu tante, kipah e. Min jahpi nang kikop diu katahsan in, ahinla keiho ngailutna jal le, napu napau ngailutna jal, napi teni ngailutna jal in, min jahpi nang kikop diuvin, kipa thu kahin sei kit in, kahin sei uvin. Kangaito le, keiho mi lhasam te, mi hatlou te, neilou vahlou te kahi, ahivangin, napu napau hi, langkhat a sei dingin, mi phamo tah hi tin, langkhat a sei dingin, mi phatah jong kagel tin, ajeh chu, mi nompu, mi lungpoh, thu mo seisei, ahilou le, khat jong chu, bohna gong dip dip mi ding ho khat khu ahi. Ahinla hiche jouse chu, um ta jongle, leiset chunga hin alai jeh chun kihin, minu mipa kiti hi athupi in, achate ama hi achangseh a peng ahi jeh chun, dam tauvin tin cha pasal ni thum anei jeh uvin. Hiche hi alhansong lo lou ding kati le, alungthim hi anom lou in. Hijongle, kaha sei uva le nai le chapa ho hin, ahile ati uvin, phat le thu ho jong hi akino uva le. Hapta ni hapta thum kah a hi bang chala kan bol uva hi. Loi le pai, sopi u le nao jong khatcha jong akikou soh pon, hijongle akikou pa, sa pam pam, nahung lhah ho hi kangaito le, Pathen in ikikah uva boina hahsatna ti khan uva, nangho jong na insung un cheh uva damna napeh uva. Kei jong, hiche lai mun a hi, nalah uva thusei dinga hi kakiginchat nau ahi jeh chun, tuni in Pathen lungsetna le Pathen kithopina jal in, nalah uva dingdoh thei a phat pha kamu jeh in kipa thu kahin sei e. Chukit jongle, adeh seh in, anjo le phat kanu mu lou ding jeh chun, ama hi mihing ahina jong hi hahsatna tampi aum in, loi le pai jong achunga lungnom mo tamtah um ding katahsan in, ahijongle chu jouse chu nangho jong Pathen min in hin ana ngaidam cheh u ti, chujongle gambih sunga jong, lamkai ho chunga jong hin, nasatah in lamkai ho jong hi a welcome na ho hi, songtum thingtum a ni welcome ahi jeh in, tuni nikho in, ama koma jong, nangho jouse a, gambih number 3 sunga, sopi u le nao lamkai ho jouse jong, amaho koma jong chun, ama dingin ngaidam kahin thumpi in, hijeh chun, ama dingin jong, injo, maicham, hin jong, kahin sei. Jongle, tunin, akikou lou tampi um jongle, ni ahin gel, bol thei tamtah um ding katahsan in, jongle, hijo jouse chu kingaithem u ti. Kei jong hi thusei thei lou, mi kamo ding jong kahi jeh hin, kalunggel tabang in thu kasei lou thei pon, jongle, mi le mi na a, kagel lou kham kham kahin sei na chun kasei khel, kasei ba lam jongle, nei ngaidam hen lang, chujongle. Ahung uvin achung uva, igam sung uva, ikile pi pi ahi, achung chung. Kahi jongle, neocha jongle kin, ama ngailutna jal in, upa, Kipa ume. Ni, Kuki tah, Siang Hun, Sibo, Sibo Konphai. Amani khu, ama jao kahi jeng lou le tuni amani khu man thei ti. Japi bo thei. Kiven ko hin, lamkai jouse, haosa jouse. Le, minu mipa ho jouse. Nabonchauvin. Kalam kahin pe uvin. Le, tuni nikho hi, nikho loupi tah ahi. Eiho, koi ding khat koi ding kana la ha jeng le, tuni a hi songphu ti ti ama dinga loupi tah a. Minu mipa ho jouse. Bonchauva, hiche vai hi khat uva. Ama ding na thu sei ding hi kipa um tah. Koima hi jong bol lou jong hi aumpoi. Le, ipi jong le, eiho hin ibol lou ding hi kipa um le. Le, Pu Janglhun, ti hi ama haosa ahi chu. Ajeh chu achate jong, phatecha in, loupi tah in song a kin le. Tuna hi, Pastor pa na hon bol ding ahi tan. Tuni chu kipa um lheh. Kipa um lheh kiti le, koi tabang khat in jong asil lama asan thei. Ahivangin tunia nikho a, japi kikhop thei jong, kei jong hin Pathen kathangvah ahi. Pathen in phatthei eiboh diuva chu nai kikhop thei u ahi. Mihem ihi. Hia chu Pathen tailouva hi ho. Imacha kanei hi te ni. Kikhop uva. Hiche ama than loupi tah a kilop diu jong hi kipa um. Chule, gamla tah, gamla tah um, gamla kona um, gamla lai ding ahi. Nache phat nung le hahsa tah a nache diu ahi. Hiche va ngailutna tah a hiche va, nisa noi a hi. Mi ijat pi kiti uva, ama, songphu nei min thei ding jong, chule, Reverend pa hi, chule, akikhom mipi lah a, alamkai ho ahi. Pa, mi he jengin, ken sei ding dang kathei pon, kakipah e kati, kalval hi, kasei thei pon, kakipah e kati. Keiho hi tunia hi tamtah ikikhop diu hi. Chengho iva chengho in tou le ong tu. Ahile anu thei hi. Kakipah lou jong ham kati jong me hi. Amala le MBC pu jong le kipa mama hi. Hilaiya, hi Makon phai a, tunia loupi tah a, Reverend Pun, ama, atoupi hi. Camera masang lai tah lampi hoi. Ibonchauvin eima hoi, tunia, ikhop lona hi, Reverend Pun sung a hon loi, achan thupi mama jeng tai hi, asei nom e. Le in pa le in tua, atapa in, haosa ko kina, PSP jong, loupi tah hung lim chu la ngai he jeng in. Chun, tu ho hi, i ngaisah le ngai jeng in, ngai poi to ngai jeng in. Ya, ka ngaisah le ti su kai di ba tia. Mipi ho koma kan sei nom in, chule. Keima hi, tuni hin, function jong hi thum le, thum le li kanei kit nalai hi, chu, mi to ni, chu, mi nam, tuni a hi le, kahung ding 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 le, chi kit di kati e. Hi chun, aum sot poi, atou sot poi ti jong nei seipi hi ding na. Ti, kahung ding ma, kasei ho jouse hi, Pathen le mipin, nei lungset in nang, apha mi nei la. Kabonchauva kahin ti ding, kahin ti tante. Amasapen in tuni tabang nikho loupi tah a kinpi mang thei dinga eipui uva, i Pa Pathen thangvahna kapen. Chule, mun tina u le nao, ngailutte chunga hin, chule ja dinga lom, pu lamkai ho hin, amun akho kho a hung kalsong, haosa ho, jaum tah, pu haosate ho, pi haosate ho cheng nahiuvin. Abana jong sah le lhanga ngailutna jal a hung ho jouse jong, kajanau le kangailutnau kahin phongin. Genesis bung 24, chang 10 le chang 9 a chun, achuti kichai phat in Abraham in jong ajinu Sarah chu Mamre nisolam Canaan gamsunga Hebron kiti Machpelah leilaiya songlhanpiu sunga chun avuitai. Aleimun le aleilaiya songlhanpiu chu Hit miten alhanmun dingin Abraham achansah tauve. Nina khat toh kasim be nomin, Genesis bung 50, chang 20 le chang 5 a chun, hichun Joseph in Israel chate chu ahahsel in, hiti hin asei e, Pathen in nangho nahung vil teitei ding kahin, chuteng le nanghon keima gubuh jouse hi, hikoma kona napoh tou ding u ahi, ati. Hiti chun Joseph, sorry, chan chun singang katin, Pathen in nangho nahung vil teitei ding u ahin, chuteng le nanghon keima gubuh jouse hi, hikoma kona napoh tou ding u ahi, ati. Isimdoh u hi Pathen thu ahin, ibonchauvin ithuneipan Pathen in eibohpeh u ahin. Tunia hichea kona chomcha kaseidoh nom khat chu, semtil a pat na hi, thusim hung kisutna pat na hin, mangmo ding thil akibol teng le hin, a-aplha a sethei lou ti khat hi aum jin, thi hi tui achehna, thi akai phat teng le, ase ji tan, achunga thu kijih jong ase thei jin, ama tah jong hi, hiti chun apulmang thei jin. Ahin, semtil a pat na, masang khang a pat na ana chepi hi, akisuhkeh ngal lou va hi. Selou dingin song ahin, melchihna ana bol uvin, amang lou ding ati phat u le song ana mang jin. Hilai a Genesis a kasim masat pen jong hi, Abraham in a inneipi hi angailut tah Sarah athi a chun, mun dang dang a kikoi le mon mang thei ding ahilou ahile, chul thei ding ahi jeh hin, Hit mite koma gam khat a chon, hiche lai mun a chun, songlhan khat hi, song a kisem lhan sunga hin, angailut tah a inneipi hi, hiche a chun ana vui jin ahi. Chubana chun, hiche songlhan mama chun khonung in, Abraham jong ahung thi nungin, achate ni in ana pulhon in, anu ana vuina, apa in anu ana vuina songlhan mama chun avui kit lhon ahi. Hin, eihon tulai a, agelkhoh jong umin, agelkhoh lou jong umin. Songlhan ahilou le, lhan songdoh kiti hi. Ahi tia, ami chu la hung kile talou hin, hijongle. Ama lupna mun ahi ti, amangmo a chin dingin, ahung kibol bol tan. Ipu Joshua jong hi, ama jeng jong hin, apu apate lupna mun a chu, along jong hi alup ding hi, athi nung geiya, agu achang jong hi gamtin a thang dingin adei pon, apu apate kivuina gam a kivui dingin, ana deisah peh nalai ahi. Tunin hilai insunga, mipa, payang hun aum tapoi. Abanin ka ute ho chunga ahung lhungin, tu le tuin, ka u Ngamthang in, phat chomkhat ana pon, tuhin jong chapa ahung kilam thei kit tan, aban ban hin che che ding ahitan, insung bulpi hina chu, akhang khat a dinga bulpi khat hina chu che che ding ahitan. Pathen in dama eikoi uva ahile, agui hitan lou dingin, achang seh seh ana pengpa pen in tuhin, insung mi upa gui mang lou ding ahi tin, mi upa kati hilai a kingap sese a kati na hi. Ahile ama hinkho a pat na hin tunin, ama ipu ipa in ana pehna, chenna dinga eina gotpeh nau gam ahi. Tunin gam leiset inei uve. Gam leiset inei nauva hin, Advertise nabol uva ahile, nikhat le nachang le naneh diu ahi. Ahinla tulai hin gamsung in privatize kibolna lama gamga hi privatize kibol a, hiche hi institution a kona privatize kibol hilouva, tulai khantou dungjuia privatize bol u ahi. Hiche bol pau hin insung jong a inchensah deh pon, mi sangin jong ihaosah deh pouvin, hiche sangin mi tamtah gaosap inei uvin ahi. Aphachom poi kati e. Ipu ipa thusim lui kasimin kavetna hile, upa kiti mangmo ding ahin, bulpi kiti khonei hina mangmo dingin akipe aume. Sum le pai in akipe poi, akipe chan aume. Hiche vang chu upa le bulpi manglou dingin aumin, agam leiset vang hi mipiten ana huh in, mipiten anen, mipiten hinna aneiyin, agam mite toh akihet den kha ahi. Hoilai che jongle chun Paponphai te nakiti ding ahi. Hoilai gam a che jongle, chulai bul a pat na che jouse chu Vakonphai te kiti. Nachenna gam a chun hoilai um jong ama Vakonphai te nakiti ding ahi. Hiche hi gam leiset hi mi jouse achang poi. Gam leiset a aluchang hiding jong mi jouse achang. Eipeh dan hi thinglhang mi a ikihe u ahi. Ichennau gam hi, hiche gam hite Pathen eipeh nau ahi. Insungin Pathen houkhom u hitin, igenthei neo genthei khom u hitin, gamga nekhom u hitin. Inekhop tapoi ti phat neo le abana iti dem ti abana ichal kit u chu hilou hen. Pathen in gam ngailute ahi tiuvin, igam u eiphudet tiuvin, tun phatthei eiboh diu ahi. Hichun eima nopnop ma, eima changval phatchomna le iche uva ahile, Vakonphai te kiti nikhat le thusim u hung mang ding ahi. Tunin igamsung uva gachom seilouvin, angaimon dang gel pou tin, ahijong ahile tan, Selmei te tiuvin hol jongle chu Selmei namu lou diu ahitai. Hoilai a Selmei um am? Nang le Selmei te min natin hoilai ham Selmei? Humtung te tin hoilai ham Humtung? Akimu tapon ahi. Ka inkote ho koma hin kache chena kasei sei vangin achaldoh jou tapon ahi. Hilai hin angaite hethei dol tamtah ana um uve. Hiche hi igam leiset lou toh recognize ihinau gam hi tamtah kilhasoi ahitai ti hi gel u hite. Igam u, imin u toh umthana gam ho hi phatah tah ichen pha uva, agamga ineh uva Pathen ihou lou uva ahile, gam ngailu lou te chu gam hol mi bang lah ahi. Min hoilai chen mun kamu dem ta hol lai a eihon gam ingailut lou uva ahile, hoilai gam Pathen eipeh ding? Pathen in eipeh nasau gam hi hom thotah in inko cha, sopi cha, u le nao chan nekhom in himkhom leu hen, hiche chu Pathen phattheina imu nau hiding ahi ti hi. Tuni hin hiche thu jong hi chomcha khat kot song ihon masang uva, thumu khat tabanga kalunga um khat chu tuni hin inpipa Hamsong Domi ahi jeh chun kahin sei u ahi. Hichan hi chomcha kitilkhouna dinga isei u chu hintin. Songtah bon go tuin asuhtong jeng thei le, idinga kisong lel ihi ham? Bolho jong mitchopa kamu theina dinga, aman le eini jong eiman ding. Songtah bon go tuin asuhtong jeng thei le, idinga kisong lel ihi ham? Bolho jong mitchopa kamu theina dinga, aman le eini jong eiman ding. Java pa ling nei khu, apa hoina pachan, alingdouna kihetmo sah in. I Christian hinkho ma anom jing del hih in, ijakai hin aphatnan sang them in. Ichunga demna in bolna ho hi sopi, idinga lungthoipi ihi ham? Khovah konin thimpi ajing sot ji poi e, lungdonna gal a nopna ahi. Java pa Sarah toh akimun tai. Abraham thi nungin Pathen in achapa Isaac chu phatthei aboh in, Isaac jong Pathen mit a kimu a hindohna twikhuh a chun achen tai. Pathen in phatthei boh hen. Hiche hi lhansong ana doh a, hilai mun a inei toh ana imut khom, hilai lhan mun a um khom dan hi, ipi a akingailutna suhmang a um talouna dinga, ahing jing dinga kingailutna melchihna dinga ana bol u ahi. Chuteng le hiche akivuina gam ahi, amani gam, Pathen in apehna gam het jingna dinga, asum amani khut tah a ana kichohna mun a chu ana kivuina ahi. Hiche akivuina gam chu khonungin achilhahte jousen chenna gihna, khosahna, venchenna chu hinna ana nei gam chu hi ahi. Hiche kingailut kilungsetna a pat a hung kipatdoh, kiveldoh jingna song kichoh, chule lhansong mun a pat a hin thusim simthei in ana um in ahi. Hichun chutobang a chun tunin hilai a pi teni hin chule Pu Janglhon, ama jong hiche la, amaho chengse jong hiche lhan mun a hi kivui u ahin. Vagonphai pu le beng ihin sot uva, idam sot chan uva, amaho hilai longlupna hi, ipi a kingailutna geldoh jingna, chuteng le achengte dinga phattheiboh ichan nau. Chubana ipi a hilai mun hi Pathen in eipeh ahi ti ipi a seiya um jing theina dingin, tunin Pakai lhacha Reverend Thangkholun keiman, Pakai kumseng April nisim 24, kum 2021 tuni nikho hin hiche lhansong hi ipi a pah jing le ipi a vah jing dingin, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahong tan ahi. Bomchan khut beng te. Hiche hi ajote kahin sim ding ahin, hiche masangin insung mite lasa phat kahin pe. Ipi jeh a kei hung ding doh kahim iti ahile, mihon jong kidang nasah hel thei u ahi. Achom lang ma kahin sei ding ahin, ahoulim ding jong atam jeh chun. Pu Janglhun, hilai a haosapu tunia lhansong idohpeh pau, penna anu hi Haokip lah a sanchong ho ahi ahi. Hichu ihetthem diuva kahin sei ahin. Haokip chu kitam ahin. Abah a tampi chu aumin hijongle, sanchong lam ijat kha diu tahsan aumin. Hiche sanchong chu hoilanga um a iti, iti ham iti a le ama anu mong mong apenna sanchong chu kihi cheh jongle, ama hi akihe jou tapon, athi nikho jong chun, aphung akisutna hile, ama aum talou jeh chun, athi na lhah chu aum thei tapon. Ahinla sanchong sunga peng mong ahi ti chu proof ahi. Ama adam laiya, sanchong te tupa kahi, ana ti ahi. Hia chu ama hi geldan a, Kawl gam sunga, Burma gam sunga hi, mathah hi diuvin ginchat aum in ahi. Tun jong kihol hen lang, sukphet tuphet kithol chu um khat nante, asun apah se lha chu um ding ahi. Mihem chu amul mong mong um thei lou ahi. Khat chu um te ahi, ahinla, Kawl gam boi laiya, U Janglhun penna nu kahol le le kiti chu mingol ahi ahi. Ahia chu kei hi kamin Mangkholen ahin, Manglen kahin, min lhinga chu Mangkholen ahin. Hia chu kachenna hi, Vakana kachenna hin. Hia chu keima jong chu U Janghlun penna te a chu Bible in gamlha tah a cheng penpi sopi aum sanga nailam a isopi aphatchom jo dan chu Bible a isimdoh uvin ahi. Hiche bang gol a chu keima jong hi, keiho, keima sanchung mong mong a chu keima ikhat branch mong mong chu peng hita hih jongle, hiche hi U Janghlun penna te chu kahi ti chu adang um talou jeh a chu, naivel a um Bible thusei chu hung kijui a, keima hi aman jong ini mat jing uva. Hahsatna gentheina hihen lang hijongle, Vakana kicheng ahin, nailam cha ahin, kikigilto jing a, hitabang a chu hinkho hung kimang ahin, apute keihon jong ama hi adam laiyin ima jong kanehsah jou pouvin, ima kabolsah jou pouvin. Ahijongle, aman eingailu uvin tun chan gei hin, achate, amoute, atute hon jong kapenna teu ahi, kaputeu ahi ti asumil pouvin. Hichun keiman jong kakipana kahin phong in ahi. Tunia ama le anu, anu teni toh ama lhansong, melgel jingna, Janglum song thupi tah a iga phu uva, u le nao hi changse kikhop uva, ahi ho hi kangaito kahile, loupi kasan, kidang kasan, kakipah in. Chuteng le adeh deh a hitabang hin gongdoh. Chuteng le insung mite ho chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Chuchu hitabang, chute chu kahiuve ti chu, pute hina dola kahin phondoh hintin. Tunung tuma jongle, Vakana cheng, Mangkholin te, Sanchung te hi, amau hi, Pu Janghlun penna te, Pu Janghlun nute chu ahiuve ti chun, nei recognize peh tauvin ti jong chu kahin sei nom in ahi. Atuti lai tia vang chu, lungman neh lom na khop leuva vang chu ahithei jou pon ahi. Khankho a kingailutna jal a, mun chom gam chom a, Kol gam phai gam a um ho, hol le le sanga tia chu, athi ni jong chun, akham kham in imacha kinei lou jeh chun, tese hon achal ho pouvin jong, saken kikhai thei jeh thi jeh u chun, achal ho pou, achal jong, in jong, saken kakhai uvin, chule tumpun jong kana sil uvin, pute hina dol chun. Chule vui thei hitai ti jong chu, keima hin kana phondoh ahi. Kasei ding jong chu, ahen ho kakidoh thu kit nalai ahi. Hijongle, chapang ti hijongle, ikamsoh chu, ipu ipa in ihilna son hijongle, ikamsoh chu mi pute kamsoh a neisanpeh diuvin ahi. Tuhin, Vakana ka u Ningtin in, thangnang khat Mangmon kasilpeh nom e tin ama hung in tin, laiya Haosapi, Lalamin hung, hichu keima kha, hichan chu hung hi ding ahitan ahi. Mi pute hina dola, seikhel seival aum le, Pathen minin ngaidam ute. Hung silpi ding kati chu, houlim jong chu. Hiti khat aum. Keiho hi, Eden hi Pendola hi chapang ahi. Pendola nga chun kei loipa chu ahen ana hi. Hijeh chun kei kapupa hi. Kapute nai ve ta hi. Hichunga hi keima. Eden jong sei ta. Amau chunga. Oh, mel hai. Pu ding, ngam ho in aho lou hi ta. Pu ding a kisah le thu le la boi jong thil tum ahi in, ama hi tahsa damlou. Tiang le gari lamsa va chia le doctor hon thei lou ding ati a chu. Tia chu ama hi jong lou ahi in, hijeh chun. Ai pi jong le, man van man kiti ho hi te chu. Anamsa jeh chun chu chu all income nama ho pu pu ta le tin. Apu dam lai a, mi pu mi pi hina, phat. Ina kingapna chu kagel a hile, kalungset a, kalungthim a hi kapohna le, piniam nang chu, pot ka sil sil kati. Ajeh chu hele nan sei banga chu, nai vel a keiho bou kahi tauvin. Alungdon alungkham nau jong, sa a ji ji vin te, imacha chu kasei lou pon kabolpi lou pouvin. Ajeh chu, amaho, lam lou hin kol chu jong leng. Nikhat le, agenthei hahsat nau, pute ati jong le. Kinei hijongle, ipi pi hijongle, kithokhom jiji a pha ham ti jong chu kahin sei doh ahi. Hichun, na hung in lang. Na pu pa na. Keiman kasei nom chu, chan chu tante. Hello, hello. Phat masapen in, tuni a, kapu le kapi teni san sung dona a, phat chomcha hijongle, hung chan thei jeh in, kakipah in, amasapen in, Pa Pathen kathangvah e. Chule ni channa in, koima umlou phat, chul phat chan ti hi, ipi hilou le, siet hilou ahi, ahivangin, lungel tah in, Pu conductor in jong, phat eipeh jeh in jong, ama chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Hitobang, mitsin khojin ni, chuteng le, dan songdoh ni le hin, thusei ahah in. Min la asah jongle, imitlhi hung pot nom. Thu asei jongle, imitlhi hung pot nom. Kei hi ahile, kanu hi Touthang chanu ahi jeh in. Kanu Nusang hi, alen aneo. Kasanga chapang jo hijongle, he pu neo kati jeh a. Adang jouse he pu he kati soh kei. Tunia, pu jal a he pi kati teni hi. Kei a dinga chu kani lo tah ahi. Ahivang chun, kapute jal a chu he pi kapi teni kati. Kapu adeh in, kapi teni chungchang vang chu, ima, seidan kati, kapu chungchang a chomcha khat kasei nom in, kapu hi mi lungthim tah, mi hangsan tah ahi. Sepai in ana pang hi nama uva, alungchang hangsan dan jong chu ahethem louvin, cha cha jong aum na jong tamtah um. Ahivangin, keini tucha kakingailut dan chu, lungthim kihimpi tou lou vela hitah ahi, ipi ipi hile. Aman jong alunggel athu ho chu asei jin, election kon jong la hilin hilin, hung hen hung hen, eiti jin, alunggel ho chu asei jin, hiti chun kakihoumat lele ji lhon in. Chuteng le, Vakana polling station a chu, Vakonphai polling station ana um ahin. Iti ham kin kahe pon. Government in ELO ham chu kin kahepoi. Thilsel a Pathen mina kasei. Ahile va ka naonu dan ahile, hiche vote masapen kihetna a chu community hall veranda a kon atouvin ka pu. Ka che, "He pu, nadam hinam?" tia chu ka ti le, akhut lang kihi lou nunga ni kisen e. Ka pu in na kihu uve, gucha pu, gucha te, iti, adei dei ni hu uve ni, kin jong. Kon nang chu gu hem, kinung la loi ta kai pi la mi chi polling station ka thei da hi bo a. Kinung la loi ta ka thei, ka pu cha hon chan, kan sei dan chu. Ipi ipi le ka kingam sum hon dan, ka kihou ding hon dan, asi. Chuteng le, ipi le, kon pha hi mu le hi ni chi, ti la le, ka pu te. Amahon, ei ngailu soh kei uvin, ken jong ka ngailu soh kei. Pasal hon anu chu ngailu na ahivangin, numei deh deh in inu ngailu chom be khat. Nu ngailutna jal chun, ipute imu le, inu tabang a kive. Neocha kahi a, kanun eina na hi. Kei le kanao ei umpi ding lou. Kapute chu midang in umpi le. Midang in ei umpi ding chu anom pouvin. Kanu nao mong mong anumpi pa chu sport a hi ei umpi. Kagel a le. Kapute kasumil thei pon. Hichu masa lou themkhat la asin, kaneo lai dih dih vang chun. Koima kipotdoh lou neocha kihi jeh chun. O kit le tu thang seh seh leiset nao kana hi seh kati. Kimun seh. Tunia ding in, Minlal te, Mincha, kapi te ho, kapu te ho, kapu neo te ho, insung mi hon na kitu khom uva, hitabanga kapu le kapi teni kin loupi tah hichan gei nahin molso hi, kipah lou thei pon, kahin pahcha uvin, athi ni jong phatechan loupi tah in akivui in, tuni lhan kisepna jong phatechan, tuhin, tulai in koimacha, lhailunga koimacha hita hi kikhom thei lou ahi. Coronavirus aum ma pen hi thinglhang loupi dan, thinglhang thupi dan kageldoh in. Igam u hi aman tamcheh, tamcheh ahi dan kageldoh in. Lhai a um ho chet thei lou a um a, in a kikhu thuna city a um ho akot bing ken lha thei lou a um a. Eiho gamleng ho, mi gamleng uva, thingphun ho, mi phu uva, lou lou ho, mi lou uva. Covid kai jong ikipah u. Koimachan government in imu a action bol a um lou ahin, hijeh chun phat hi hoilou tah phat hijongle, eiho ithinglhang gam uva, igamsung uva, phat hoitah iman thei hi loupi kasan. Tunia in ibolpeh teni, thum hijong mi vangphatah ahi ti hi kasei nom in, insung mite ahin bol ho jong vangphatah ahi, ahung thei ho jong ivangpha uvin. Phatset laitah jong Pathen phatthei bohna vangphat umtah ichan nau jeh in, Pa Pathen chu vel vel in thangvahna kahin pen ahi. Chule, Kharlhung nabol u jong khu hoi jong kasa in, kalung aleisel in, lekha jem kijih ho jong kalung alhei, chuteng le abuh jong phatechan nomtah in nasempeh uvin, kalung among lheh in kakipah e. Hijeh chun tunia hi alhan semna hi amaho a dinga akiminphah nau achaina tobang ahitah jeh hin, tua pen a insung mite hon Pathen thangvahna le Pathen lungdei le Pathen kinbut ikisah lelsi diu ahitai. Hijeh chun, Pathen in Ibol thei sun la a thina chunga bol u pa pen chu. Chayam ta ji in. Chang khat chang ni chai lang le. Apu ka ngailut ji, ka pi te ni ka ngailut ji, achu ka hung ding ka pu ahin. Chan chu hin tin, ngailut thilpeh, neocha hi jong le. Kanei nom uvin, keiho khoa, kapi dinga jolnu jong ahin, lalam ahin, chuteng le, keiho khoa, Thangkhunu ahin, amani jong chu mudoh hen lang, chuteng le, kapi le Lunminlal, amani jong chu, chukoma hin lungset tah in hung ding ti chu kahin gel in ahi. Tun amaho chu kahin jong ti sa ve. Masapen in ken kapi hin silpeh intin, aban ban in. Hilai chun kibol kit khat namin, Lunminlal kom ngaidam kahin thum in. Ka mungte ponsan ka thot le, iti sim sei chavei dan ding ka kitha lai lai chi. Pon be jo nu, api kan le pi dai ti. Mi ngaidam un, ina kahung kihung thong kitup jep lou lai. Tuni hi houlim lou thei ahi, sei jong sei lou thei ahi. Ahinla, hilai muna haosapu Gangjang hi, tunia tabanga akin loupi hi kinei kit talou ding ahi jeh in, amin hi hung mang deu deu a, akum kum a hung kisumil jet jet ta ding ahi jeh in, tunin athusim tamtah hi ahi. Kana het dan na hi tamtah kasei. Ipi hile, hitabang phat loupi ipi uva, i Pau Pathen thangvah masa hen lang. Chubana tunin, loi le gol, haosa, ya nung khat jong mel kamu in, chubana, tunia kin thempu nai toh piu, Reverend Helun jong, jan len tah le, achunga kipa thu kasei le. Kaseidoh nom hi, Pi Hatzalam kiti ho hi, ei khang ahi tapon. Ana hi phatalou ahi jeh in, athusim jong sei ding. Gangjang Lhun toh, Pi Lamkhovah hi, athusim hi kahet them them a. Ka gang thusim hi, tunin, haosapu thusim hi, ama hi mi phamo tah ahi. I dalhah nung hijongle, aphatna thu sei ding kaha mu behseh. Mi jum mo, mi ja mo hi. Numei ho jong na thang adol a jen jing. Pasal jong chu tabang. 70 le ti vel a, ka kon pha hi gampi anga pat a kana bel u. Akiumkhom sung hin, odam mong mong a tho hi kaja. Kidang mong mong a. Kani nem lam a kou chu, anin pen chu. Nem cha lam, hi jeng a. Asa anu a kou jongle, nem khu lam, hi jeng a. Kidang mong mong ahi. Chubana, ama kana kichat jeh hin, kei hin, kum 10 na kon phai kana pe le. Akidang tah ahi. Seidoh ing kati, nuilahna jong ahi. Hoilai mun hijongle, ka jinei jouva hi, Saikul hitata, Lamka hitata, hoilai hitata. Kimuna phana chu manei suh tu kati. Khoh dan na. Vetna ji bolpa ti dan hi chu. Ipi ki-im da ham na. Ijeh chu ka ja cha che, cha che. Kei bana thu kit khat amin. Kei loinu noiya pa khat am, ka nu lam pa jong abol. Kimuna tin changa chu man khum jou lou. Kihi hi jeng ahi. Hijeh in ka gam hi mi hat ahi, ana hina chungchon a, ana gilou thou jeh hin, ana kingam sum be ji. Ama phatna pen a ka seidoh nom chu. Vakonphai hin neo lai in gamlen ana kihao. Ama hung kondoh phot na chun gamleng ding hi kithanom jin. Ajeh chu sakap, salhei kiti ho hi akap kilum ngai. Ama toh i kondoh phot na chun sa chu kilhup te. Hiche a sakap thiamna vang hi tunin sung, ka sung. Chule, Pi Lamkhovah hi, tuchan a neo thumang mo a ka mil thei lou khat chu. Hiche in kiphet masang ahin, in lui pehpeh chu ahi ta. Hiche jou gamgi lang peh a khu, thing a nu hi. Hiche laitah chun ama dam lai chun in tom ahin, pukhuri khat ana bol uve. Hilai a hin nga tet lou beh a hin ha ji. Gollha ho phet phat. Mol a pat a khu amang a, khao kikhitna hung kikai suh peh a in hung kikai. Hiche va hin ka hung lut uva hin, Pi Lamkhovah hin nga ana hon. Nga ana hon ahin, tuni chan a ka suhmil thei lou chu. Pi Lamkhovah in, nga luchang neh athep dan chu. Apai bihel a neh achai. Hiche chu tuni chan a ka suhmil thei lou a ka het dan. Hijeh in tuni in, ka seinom pen tah anjo in, ka nu Lamkhoneng in houlim abolna a, polling station thu ahin sei kit. Ka thukhina ding a neo ka sei ve. Vakonphai hi Diamond hing hita lou ham, Diamond Jubilee mu. Kimu ta, Golden kimu ta. Golden kimu ta ahin, tuni chan in, i khosung uva building khat jong kimu nai lou. Thamo ka sah khat. Tunin, nunga hon chin an ko va. Hiche building a sim diu ta. Ka nu in kiphat lam thu nan sei. Polling station kichom chungchang. Nidang a, hiche area jong hi, Vakonphai area ani. Tua hi Vakan area ati ta. Kan na kan ta. Vakonphai sanga Vakan chu popular jo tina hi chu. Ya nu nang kisung na di. Vakonphai te min mo le gam le leiset jong hi achan diu na lai. Ti ka pu ne khat ka sei mu. Kana chenna mun, ka khanletna mun khat ahi jeh in. Boina thu akija a, ju neh sa neh thu akija a ka pu ne. Min phatna hi kija tam lou. Ju don ja a kidal a kibol. Yan chan ka ja. Ka mo ka sa. Hijeh chun tukum, kum thah a chun, kho le veng ka ngai jeh chun, khomite houbung mi hon i ngai hiu jong kin ka ngai jeh u chun, kum thah mang ding hin ka hung e. Akham kham cha chun, ipi ham tah in min pha nau i dindoh sah nau um jong le, akham kham jong hi offer kibol hen ta, kibosa hung tai. Houbung lamkai ho la hoiya um ham kiti lou. Ipi kin a hung ham ti jong kigel lou. Mi welcome jong hi zero hi. I hinna ho i khel ka dei. Ahile thupi ahin, kum thah thupi a chu. Thil ijakai in phat anei cheh, ti hi thupi a sei. Ka kipapi dan chu, kin ka lah dan a chu, tukum hi kisem phat phat, judon ngah phat, kikhel phat ahi, tia ka lah a ka kipa ka. Ahile ichan i phat bang, ichan a i kikhel bang. Vakonphai a building kisa mo ham. Vakonphai a hi a qualified mi ijat ham khat um mo ham, ti nom kahi. Jen tuni in. Ha bol in kibol utin, i hinna neo khat khel utin, Vakonphai keu hilouvin, Molhoi kiteng lou a kan, hiche area sunga dinga, jat le nam na katohna a asuboi ding le, ipi ham um le, lum le pho a ding jing ding kahi ti jong kasei. Jen tuni in, ka gangjang lhun tin kati. Adang ho hi kaha het talou tin. Ama ngailu jal a hung kalson ho jouse hi. Sei jou lou khop in nachung uva lungdam thu kasei jin, kipa thu kasei jin. Ahin, kajo lou khat, anjun totna tabang kasei jin. Ama dampehna, kaji kacha man, ana pum jou lou hi, kangaito le, kapoh ne khat. Atua jong kahung ji le, anam nalai ding, vet eisuh nalai ding, kagel gel nalai. Kakichat le. In tuni in, kakipah lheh jengin. Ahung kalson ho achom hin tin. Vakonphai, tu le tua haosa dinmun khoa, Thunminlal, chapang cha ahi. Khosung miten phatea itosot diu. Development lam, education lam, thil dang dang a isot tou uva. Tu le ve hi, akhang ding le, pilhing dinga, tu le ve isem tou ding, ati. Sei sei lang tampi kasei ding ahin, kani in, ama jong hi adam thei tapon. Tunin kajah a tati min. A MLA pa mi, a MLA toh lentah a hung a. Nahung kei phat le ati le, ajah a tati min. Aban jong la kai in ti le pha he le. Ami MLA toh agat toh chu tha na hung a. MLA nahung hi phat le ti la ko le ye. Ai ti jing sei le jing sei. Ahi ma ahi. Athu hi kichen behseh talou ahin. Hijongle, mi thum mi li jena, hanson doh na ding, lunggel anei a. Kadam pet in boldoh nge tia tup na ho tun alo ding ta a. Mipi hijat i kou khom u hi, kani chunga jong sei jong kipa thu kasei e. Lamka langa kona hung tu le cha ho sese khat ve ding ti mo ti. Lamka langa kona mi ja. Katam mama jeng uve. Chule Lamka keu hilouva, gamchom mong mong a kona hung ho jouse, khat ve ding u te khotu, khosung mi jat mong, hedoh te. Khopa mi mong mong, ahung jouse. Kipa um sam e. Toute. Ala khosung mi khat be ding ti ko ti. Kipa um e, Toute. Kolanga ho gei sim vang le, som beh phana vin ati. Tunin gampam a kona hung ho, nu le pa haosa len tamtah toh, nangho jal a program hi lolhing ahi ti ihet jiuvin Pathen in thangvah in. Sei sei lang saupi kasei ding ahin, Pastor pu in, ani nga jing diu ahi ta jeng, nanop nop hin sei nati jeh a chu kadin sot. Ahi jong ahi. A program a min pa kichai ahi ta jeh chu. Amasapen in, hitabang nikho pha eipeuva i Pa Pathen kathangvah uvin ahi. Anina, tuni hi, Haosapu kit ahi jin, haosa, jana chang ja kilom, haosa, upa tahtah hung ding katahsan in, kho jong kaja ja kahin thum ahi. Anina, kei jong Pathen lhasana katong kahin, Pathen lhasana katong khompi, minister pa kipat a, dang dang houbung lamkai ahin lang koi jongle, Pathen lhasana katong khompi, chom chom a hou katong jouse jong, kaja ja salam kahin bol in ahi. Chule hung kikhom mipi ho, thing le kang a hen lang, laiya gamla, hoilai jongle, tunia, ngailut neitah insung miten, ngailut to nei nei nauva, hung kikhom nau chunga hin, nangho jouse jal in jong, kin alolhing in, hijeh chun, kakipana kahin phong in ahi. Mi khat in thu asei in, Sel som kithat henlang, ahilouleh kin chu loupi tah in kigong henlang, ahileh sa ning jeng jung kibol henlang hijongle, mi ahung lou a, akikhom ahung lou a, ana ding ngam lou a, ahileh loupi jong lou ahi. Tabang a chu tunia hi, in deiten, insung miten, kin itobang gong henlang hijongle, alolhinsah chu eiho ahiuvin, hijeh chun, tunia mipi ho hi, nikho tha tampi, insenga, phat nam tamtah hin dalha a, hilai muna, phat ipeh thei u hi, iphat man tamtah ipeh u hi, eiho dinga, ingailutna sah deu hijeh in, kipa thu iphong uvin ahi. Adang dang formality dang dang kijat a ho chun seida tang katin, kei hi atam jo in, Bible College sunga, ahilouleh, iloipai midang dang ho chun, Boipu, Boipu tin eiheu jongle, Boipu chu eiho dinga min hilou ahin, kamin hi Janghun ahin. Tunia Hansung, ipupi pau, Janghun toh kijol kahin. Keini hi kijol kahi, hona chu kahin. Kijol maimai kahi lhon pon, insung jong khat kahi kit lhon in ahi. Insung langa sei dinga jong keini kibahna hi, similarities hin sei leng. Kibahna hi, eiho, insung cheh, kailhah, kailhah kisei henlang hijongle, keiho hi Silvi insung kon la dinga, khat kahi kit lhon in ahi, kakibahna lhon chu. Kum khat hi kiuna hilouvin, insung khat kahi kit lhon in, aban kit a, khang jong hi kibang kahi, ei chapang kivangin, ama hi kin he u kati ahi. Khang jong kibang kahi kit lhon in, LNC in sei kit uvin ahile, pute jong hi, kong pute Sansung, te tupa hin, keiho hi pute Sansung te tupa hin, kapu Manglen, keiho kapute hile, Makul langa, pat a hung doh, program Makul lang ho, Maku Mingol kati ji kanu chu, Maku Sun kiti dei ta hi. Hichun hilaiya kajolpa jong, kei jong, Pu Sansung te tupa kahi kit lhon in, kahung kibang hi u lhon in. Ahin ama hi jumo kei vang kajumo pon e. Kahung kikhih ta lhon kahin sei e. Marriage kabol ding chun, kahung in, a in lai ta hi, card kahung pe a, kajol, ka hi, jidei ding kahi tan, marriage kabol ding ahin, nang tei tei ding ahi. Kati ahile ama hin. Chu, ama chu masea kigel le va chu. Mi ni kikhat ding va ngai, ti mi u si kikhat. Eima pat na thei le pon tin na, ei pi chu. Kei na. Ati si chu ka ngai ngai in. Mi jong, midang, mi jouse vang chu pang sa jou pon tin, nang vang chu hi nang pang nante. Nang chu nang tei tei de, pang nge na ti le na pan dei tai kati ti. Hitia chu ka ni kidei hon a. Ama jong, damo lheh jongle, marriage kabolna chun hungin, phatthei hung boh in, vangset umtah in, ahinkho molin ni, athi ni chun kei kahung man tapon ajing vang chu kahin dallut in, hitia hi, tun, ama um hijongle, insung mi, Janglhun khat um nalai ti hi, insung mi ten nasuhmil lou diuva, kahung ki introduce ahi, sei ding tampi hung um chu um pon, Kangailu in, insunga jong khat ahin, skill eijo te insung jong ahin, hiche pu hi kangailu in, hichun, nakhutchen nauva nathin diu le, naphat diu, nasatah a khopi lentah khat naso diu hi, kadei mama jengin, hiche dinga chun, tunin, tupa, kei dinga, kapu jong ahi kit tan, Pu Janglhun, Lhunminlal, na. Pu Janglhun Lhunminlal, ama, katupa Lhunminlal hi tua hi, in charge ahitan. Touji, itiuvin tuhin, chief seat chu, Janglhun mina chief ana um ahin, abana, nang min hung hi ding ahin, kala hi, imacha kikhel man lou ana hin dan, hi ding dan ahin. Hitia, Pathen eipeu gam leiset na ngana ahin. Lai ang touin, nahat ding, nahansan ding, koima nagin lou ding ahi ti kasei doh nom in ahi. Koima ging hina vang gin ding khat aumin ahi. Gin ding khat chu koi dang hilou, i Pau Pathen nagin ding ahi. Pathen nagin ahile, nakho hi, nikhat tengle pahcha lei hung soh ding ahi. Pahcha hung soh ding, pao pah ding, building asong song hung ding ahin. Tengle chun, hiche aga chu itu ichate hon ahin neh ding ahi. Leiset um nalai le. hitabang chu suh ding ahi. Tunia hi, kisunpi dang chom khat nanei a, ahilou ahile, kingaina dang nanei a ahile vang, nakho hi nikhat teng mang thei ahi, song loupi pi tung hitin, ijat in golnop loupi bol jong le mang thei ahi. Hijeh a chu tunia gin ding khat bou umin, Pathen nagin ding ahin. Pathen a kingai le chun, nikhat teng le gal le tol um hen lang, gal mi ijat um jongle, khopi hi koiman aneh jou lou ding ahi. Hiche jeh a chu tunia hi tupa Phunminlal, ama hi tilkhouna kanei nom ahi. Sei ding tampi umpon, ajol khat hina, ngailut vetsahna, tunin ipi kibol le phathem tin kagel in, koi pon khat chu kipe le phathem tin kagel thim in, kagel le mi ho chun, abang vel ipi sum natoh le tah tah, sum apo ti kit in, kalungboi le ipi kibol jeng ka pureng le, ajol hina in, kajolpa loinu, kajolnu hi, pon khat kipe hen lang hile, hoidam tia kakibung kigel kha a, kahin pu hin chi hi, kajolpa loinu, kajolnu in, hung sang hen lang hile, hi, hiche phat kan man nom jeh a ahi. Chule, haosapu, tutua, haosa panmun hinla, tupa Phunminlal jong hi, Pathen in phatthei boh hen lang ama jong hin phungvuh hen ti hi kaphondoh nom jeh a kahung ahi. Sei ding tamtah um jongle, tunia dingin, ajolpa hina a, tunin jang lhun khat, lhan sung idopeh uvin jongle, jang lhun khat aum nalai nai, olmo hih uvin ti chu, lhamonna thu kahung sei ahi, Pathen in phatthei naboh hen. Conduct point khat in thei ding thu kasei in, anina, tuni gin loupi eibolpeh u, atupa jong le team upa hin, kikhom mipi hin, kisung authority hin, houbung lang hin, tunin, nangho jouse banga, lungthei a chon pen pa Pathen kathangvah ahi. Thinglhang a hi kin khat um le, phat hi asot jing kei hi, themcha khat kahung din nohna chu, jinei chanei tah le chun, ka inneipu seisei ngai tah chu lai a phat kan kithah thum ahi e. Jani khat vini chun, Kat hi jong hi ama khut a lut hin, aphat jong kahepoi. Jani chun tuni le hin, langa hi, Pakon Phai a kachungte hi, hichea hi, iche teitei ding hi ati, ama hi asei. Tulai hi, Covid jeh in, doctor ho, nurse ho, police ho hi, aboi uvin tuni hi, Kangpokpi a, Covid second wave um tah ding jeh chun, extra a department a mi, ana lah contract ana lah ho chu tuni hi joining ana peh soh kei ding tah jin ama mopohna nei jeh chun jingkah pung 8 na chu Kangpokpi a chu nei tai. Hichun, kei hin, ipi le chai, ipi ibol ham, keima ni kigong tang kate, kati hin, ama ache nung hin, ahile, ama hin, kiphat lam thu, nana sei teitei ding ahi. Chia jong kom lou, sunga hi, amol lem tamtah um tah hi vanga ama hi. Kin ho khat cha kijao thei lou. Tuni hi jao teitei ding kiti, hiche program a, lhah thei louna thu chu nana sei ding ahi e. Nana dindoh ding ho, nana bol he tin kei hi kakiphalam in. Reception a ho kakoi tan ahile, lou lang chun in phone kit in e, kakiphalam. Ajou le ijite thusei ngai lou ding chu ta, kahung dindoh ahi tin. Tunin seinom chu ama hin le, thu tampi, akiphatlam na thu jong ahilou le, thu tampi, tunia hung kikhom ho insunga le, tamtah aseidoh mai thei hin, hijongle ama hin, ipi jongle, ipi nu ahin, gasei kit ding chu tunin chapang ho lam, Thongjang hi, keini dinga, golcha colleague khat kana hi, Central Church a khu, youth te, khu a hi kihol kana pan u. Hoinu hi le, kagol ngai tah classmate ni, colony a kana chen khom u hin. Tuni nachate ho kamu le, kalung jong akidang in, kalungthim jong atong kha. Pathen in chapang ho le, chate chu, melhoi selsel api ho le, tunin, lai a, kei a dinga lunggol ngai tah ahin, Thongjang ahin, Hoinu ahin. Chule kapau a dinga chu, kapute ahin, kei jong chu, kei dinga kapi kapute ahitai. Hijeh chun tunin ama hung thi hijongle, kapau hung thei louna chu, themkhat kaga sei hi, hung nom tan ahi, hung thei lou ahitah jeh chun, tuni hin, hiche insunga ding kumpi chun ken jong, kabol thei sun in, thil tamtah jong kagel pon, tuni hin haosa insung ahi jeh chun, chapa Thangminlal nati hon na, ama le api in bel khat hi kan chai in, hiche hi, ima jouse koma tuni Thinglang hung kin a kahung lona chu hin tin, kapao koma kakiphat lam louna dinga, phat kan a, hiche thu hi kan sei hin tin tunin, mihem hina seikhel na kingaidam un tin, tuna kahung lona chu lai kapi le nao hin Lal in, bel hi hung san thei le, kipah um inte ti chu kahung lona hin, kabel jong kachai u, phungsin min chai. Pathen vahchoina sa ding hijongle chomcha, ken jong, atute hina khat na hin kapao hi thusei theilou hi jin chomcha kadin nomin. Chulai insung hi keiho dinga jong sumil theilou. Kathusim u hung kipatna, kapao hung seiletna mun ahin keihon jong kangailu uvin. Masanga chun, gari len ho jong kineilou jeh chun deibangin akivil jou pon. Tuni hin lunga tamtah langlou alangin, kagangte ho ana dam laiya, hiche ji tengle akipa dan. Chule, adia kasumil theilou khat chu, ken volume 2 kasem lai hin hiche cassette ho ana ngai jin. Ama jong amitlhi na lung ji dan hin. Kache tengle hiche thu ho chu sei jin, kipa thu asei jin. Midang dingin jummo lheh jongle, kei jummo thun khatvei jong ihou kho pon, ingailu lheh jengin, kakipah lheh jengin. Achunga kipa thu kaseiyin, chule kapiu jong hi, keini koma, kajinei kakichen lhon a jong keini koma um ahin, kum 10 lang kana cheng khom uvin. Ama hi keini koma thi nom, keini koma hi thi den ding tia kigel ahin. Henla kagang chun, adam pen a umna nom nom a um jongle, mun choma thi theilou ding ahi, ana ti jeh chun ahung hadam mo phat na hin, kapauvin apu chu ahetsah in ahile, ahung puidoh uva, hiche lai mun a hi, custom neite hi jal uva chu, lai mun a hin athi hin, apha lheh jengin, keiho koma thi jongle, keihon hitobang ho hi kabolpeh joulou maithei u hin, tuna kani ahin, chule ka u te hon, hitobang ngailutna, sumil theilouna sung ho, kagang ahin, kani hin, chule pi ahin. Hitobang program ahin gondoh te ho hi, kakipah lheh jengin, Pakai Pathen in, amaho jouse jong phatthei boh u hen lang. Hiche tunia ngailutna sung ikitun jing bang u hin, ihin lai in jong, kisang a hoijo le phajo in, kingailu jing u te, ti chu chinsung kan temna hin tin, leiset hi insung mi kikhenna mun ti la chu hin sang e. Leiset hi insung mi kikhenna mun, nu le pa Hichan gei na chesa. Nommo kasa. Na chu, lu sanga hu nung pa. Achaina tai. Tuni dang hung thusim. Achaina mong mong. Te so na nga ni mong mong. Ahi ta ya ko tam ka pa ka mo. Tu na ka sei dai ko. Lu sanga pa si. Yang hi, keima bangin, mi pha behseh vang ahi poi. Ama hi, ka tu liang um behseh lou. Ka ngaito uvin, 1950 a bile hung kicheng ahi, 1950, 61 a, Phayang kiti. Khotum kenna. Khotum kan khel ni u vai. 61 ahi. Bile yang keng, lai jang tu yang keng. Ka ul lang ni mi ta. Numei ho tu. A kwet le, bile cha la te yang ngam lou lai. Hang kun hi. Cha tu lang keng. Hinkho chomkhat na kimang khom. Nikhat hi, ama na cheng tai. Hichea cheng, hichea gamsah hoi le. Upa Hol, tule Helmang, apa Yampu hi. Tuta, Haosapu a, tusi. Serious, serious. Na lon dong tam ti se. Kum sunga, a te chal te ho yo. A jo sang le, ka to ho ga ni lu. A jo sang ni ji ke ka ni. Ama te kan kha le. Ka kha ngam le ko lu. Ama ni kha. Bol ni ke bol khang le. Ti lo ya na lu. Ti ka ya tu tu na yang. Hiti hin, Vakong phai hi, ka sin, Bilei te, Bilei te, khua ko le to na. Vang, na ngol ba ko te na ma ji. Ju bi ka bol su. Bilei te ko le ko ka ko. Tun, apu khang chai, apa khang chai ni. Tun, atu khang chai, lu changa, na pau lang ni sei, chate, tute, Bilei te, te. Tu thang te yo, yo, se, min ba, min di. Tin ku te. Pakai Jesun, no la nel pen ta, no pe to la, anin pen ta, ni pe nel pen ta, ni. Nel pen ta. Nel, no, nel, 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 no, pa, nel. Ni tu ya. Ya, ni. Pakai yang ni, na ton, na nel pen ta, ni mu tu in te. Ti ti la, ti ti la ba. Na pen ta pa, na ti le. Ba na. Na ti. Ai, la ba, na pen ta pa, na ma, na ti, na ti. Tong kam ta pen ta ta. Pen ta ta ta. Na pen ta ta. Tu le ba. Na pa la. An ba ni ba ti ni. An lo ni. Tunia. Na chate na tute na ngai ko ngai ta ku. Ni chun tunia hitabang. Na drama. Ni, na van ni si. Christa hung ta in a, mang ma. Minute 10 thing ta. Na ngai ta le tu. Yang, na hin ku la, ku la ya, pa na ku la ya. Ko nung bet na lai bo le. Ton na na. Tunia, ima sei thei jong tuna, na tun thu, i kipah dan na tam, tam tak sei na tun dan, tam tak sei. Jong phat thum ni chu la ka kiphalam kit in. U Janglhon thusim le, nung ha chu lam hi la, amel jong kimu phalou ahitan. U Janglhon thusim le, ni lam ba thusim hi, themkhat kasei nom in. U Janglhon hi, tua, ken hilai lona lang, khuna lang pang, ka gam lang u ka tho le. Ama hi damlouva in anga nga ahitan. Kei jong louva ka kon jin ahile, aman ka min in hung kou le. Bo gam lang jin u. Ku tru, tru. Ka ga che ji le, kikon doh thei ji mong mong talou kei jong, ama umchan chu ka he ji in. Ka lung akim ni le, hei, ka tia ka thei mong jeng. Hiti chun louva mi athei. Ima ka hin pui jin, iman la ka ve lou hin ka tin ka thah pa jin. Ama kom che phat le, kimo che doh chan thei lou hi jeh chun, che le thei lou, vah le thei lou hi phat na chu atouna mun a mi angai ji ahi chu ka he in. Kei jong phat seh tabang chun ka toupa jin ka kihoulim lim ji hon in. Aduchat malcha dong hin pu o ti jong le malcha dong ka thah pa jin, ankam hin pu o ti jong le hiti chun ankam ka thah pa pi jin. Ahile hiti chun kingailu tah in ka um hon in. Achi anat ahung khoh khoh lang chun kei jong Lamka langa, khojin a ka chanun kin khoh tah khat nai ko le ka um lou kah chun ana thi in. Achi nikho jong chun ka houlim nom hin ima kisei thei hih jong le. Tuni nikho a Janglum song tuni ama min kiphah hi achaina lam ahi toh lhon a chu themkhat beh kasei lou ding chu kanom poi. Kei vang chun ama hin dan hi mipha in kana mu in, thu jong asei lha pelpol in, chuteng le ngaichatna nei jong le tichun asei in. Hiti chun ana um in le ken jong chu golpa bang bang in kana kivoppi in, ache thei lai in jong gari neo ana nei ji in, abang le lamlong gei khun katou ji in, kakum lhah lam jong ana he ji poi. Iti kah chu nakum a kahung kinunghei le kamu talou chu o ati jin. Hiti chun kana um hon in. Hotel dunga chan cho kati a, acha ji in hiti chun ken kanei ni jong le ti chun gol khat bang bang in kana kivop hon in. Kei vang in ama hi pha kasa lheh in ahi. Chuteng le ni lam vah thusim jong hi themkhat kasei nom in. Ni Lamka langa kache le, na sopipa chu kapu chanu cha toh ana kicheng in kakihoulim lim hon e kati le. Ama chu missionary a mi gam a che hon ahin ajinu toh. Ate boi, hitia chu kasopi ho toh nang kimu le, sopi hi chu mi ati hi chu o he ni. Na sopi ho le kei, kanu sopi jong ahin, kapu chanu cha jong ahi kit in, tichun kakihoulim lim hon in. Ni lam vah jong in, boi hung in ting nungsang lah a, sa kaducha in, sa me kit na le kati e, ati in. Kei jong chulai tah chun acha kahou in, ani hung teitei in. Kei jong acha kathapi ding nahi kati in. Ama chu ahung kit poi. Ahile lang mama a lou kaho lai chun ama hin patikhom hi ati chu ti. Hiti chun ani, patikhom naduchat le kan thah pa pi ding hi kati jin kape pa ji in, kati jin kana bol ji in. Ahile ahung ha natna ima neh thei lou phat in ani sa naduchat nam le kati le. Boi imacha kane thei tapoi, bu jong kaducha tapoi atin ka, ni lam vah. Dam sel sel uvin lang hung pung thei tauvin tin keiman Pathen min jal a vang le ham phatthei kahin thumpi in hi ve chan chu tante kakipah e. nao. Nabonchauvin kajan lam kahin ti nahi. Tuni kho a hi, ken vang ka refugee hi lai thu kasei nahi. Tuni khon kalung jong ahel in, kamitlhi jong soh ding kimu jeng. Ahi chu, 1994, 95 lai, khang lai thu kasei nahi. Hiche lai chun lekha he behseh jong umpon, tu chate tute ho, lekha them in BA, MA seng hitauve. Hiche lai, galjam lai chun, kei jong hin, U Janglhun hi insung ngailu ahi, U Janglhun. Atam lang chun aphatmo nasei diu ahi, ken vang Pathen thudol a, aphatmo nasei nom ahi. Chaga genthei akihin, hina di suh di neilou ahi, kei jong Tamenglong gam a kona hung galjam kahi. U Janglhun hi insung ngailu khat jong ahi, insung kivaihomna dol ahin, kana kihe lhon in ahi. Aman jong, chenna gimna nagenthei le, gamlung gamling tah kanei, kakhua hung chen in. Ahi chun Saikul Bazar. Tu chunga kakisuh. Ahi chun ken, "Ei u, jing a kahung ding ahi," kati. Ajing a chun, kachapa hichen chu Pathen kikai. Tuna conduct eibol kit pau, Pastor Paomang hi kahung lhon in, U Janglhun koma kahung lhon le, chenju kom ding kati angaipoi. Nang dingin chenju angaipoi, tin jingkah kahung lhon le, asa eithapi in, bal me chu eihon, Paomang hi toh kachapa kana lhon. Hichea chu eina welcome ahi, U Janglhun. Kaga genthei, tuna refugee, tuna. Hiti chun kagel a ahile, kei jong kasil kalo, portion a kahin kipun, Paomang, kanu kipa hitoh, kachapa hitoh. Kahung kitol un, kakol phan kahung chen ahile. Tuni kho. Masapen, bonchauva phat pha eipeh ding jing Pathen, thangvahna kahin pe ahi. Thona hung kitan, athina a jong, kaga lhai pon, chuteng le, kapu Janglhun ahile, phat sotpi kivop nunga, kei nunga hung thi ahi ahile. Kipat a hat tu kachan kal kisa in, ama chung hin thong lang ahin, chuteng le kapu Janglhun ahin. Athi nikho chu hi, jing a chan kisa na kaga bol in. Chuin, kapu chunga kabol a kipana khat tunin kagel doh nahi ti jong chu kaga phon ahi. Hiti chu hi ahin, Pu Janglhun hi. Akah le, kabol lhon, hi lai kiti le. Phai a kanu min cycle khat kichon jang thang iti, phai a cycle a kache jeng ji hon. Nasam ja chu kana kivop ti a. Ama chun, asung in, sung in. Lekha khang khat he ti dan hi, ama lekha hi lo hi. Ngaisah hi. Aloipa Thongjang hung thi in abana. Kadalhah nung hin ama hi alungchang lou ahi. Atahsa damlouna chun sangtah apha ahitai. Hiche ahile, ikhut jat ni tin. Activa khat ni chu, nilang katol ding ahi. Pu ta, Activa ni tol thei khat ni, katol thei ding ahi ti. Keng lang khat akei thim a chi ahi. Hiti chan gei chu, ama in kasei ti le, ni ha tupa khat kahi in, thusei thei u kahi. Kei hi, ka program hi jong le, kasei lou a thei lou, katin doh, tamjo hi ka u, ka pa, ka u, ka nao, ka insung, ka ngen ti, thusei hi. Ithi, lunglam pang hi, kei a bol ngai chu ka tia, ka kidalse hi, hijong le, tuna hi. Ka pu ni ngailutna hi, athi nin ka dam jou hih lou. Tunia, ama dinga nikho loupi tah. Tute, chate, ajite chang um le, ama hi te, khat chang ni beh, ka sung chang, ka kipa thu kasei, ka he. Hichu hi ahin, tun jong. Upa hin, kiti le, Lele nahin, thong ho kahin, kiting le hin, ka le hin. Injo a, pate ho, eu le ti ong ba, min ga hi. Phat chomkhat khat vang hi. Nangho mopohna le, nangho tohsah jal a hi, kisung hi. Hung hai a, hung that lou ding hi, kin la ve ti hi, nangho koma ka taona hi. Tin, tin, yan lang hi jong le. Chomkhat chomkhat behseh lou, ka nuh lou a, ka hung ding doh tin. Sei hi, ngai lam taute, tin a ta ka tin ta ko. Tuni nikho na melchih ho, Pathen in eipui uva, phatte ho, ajo lam chan gei eipui tah jeh uvin, tabang phat pha eipeu, Pa Pathen thangvahna pe masapen uvin ahi. Tuhin kei kahung dingdoh lah lah hin, atamjo hi kahin boldoh jeng diu ahi. Ahinlah tunia nopmo kasah pen khat chu, hiche vela um haosa jouse, chule insung mi haosa hi, kiminpha soh kei ahin. Hung hi lhomcha kamu in. Atamjo hung lou jeh uvin hiche hi nopmo kasahna khat kaseidoh nom in. Kipa umin. Keiho hi, isei hen lang hile langkhat a mi vangse te, ti ding akihi mai. Tahsa thu a sei ahile. Ka upa hin, matah in athi phat louvin, kum 40 vel family in adalha uvin. Ahile kum 5 kum 6 jou hin lhan ahung kisem kit in ahile. Kapa le kapi hin lhakhat khat kikah in eidalha kit uvin ahile. Kigenthei lheh jengin. Tu chunga jong hin, lhan jong hi sep lou ding, ti chan gei hi kana gel ahi. Kanu hin ana sei jin kisem ponte, lhan kisem le, akithi le le, kana ti le. Injo a jingkah langa naopa Seikholen in ahin sei ma vang chun, April, March kichai lam chun avel in ahin sei kit in ahile, ama jong hi ahung beiset thim kit ji le, injo le kisih kha ham tia chu, naote ho toh kikhom a, lhakhat lhinglou a hi, ahou lheh dan chun lhakhat lhinglou hin kakihom tuh uvin. Amo asem jeng u ahin, alolhing lal tam sem ding katahsan ahi. Chule tunin, kin le gong a kigong ahi vang chun, local pastor pa koma chun, Gambih pastor pa chu laiya kin thempu dingin, nin kihoupi ding u ahi, kiti le aman jong akingensena dungjuiyin, kanan la in tunin, Pastor Thangthun ama jong aphat lhomchan a hung a kin kihou bolpi jiuvin jong ama chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tunia hin, alou theilou a kiminpha khat le ni amin. Tuni ma hung kihoudoh masang kasei nom in. Hilaiya, agenthei le hahsa tampi ana thohkhompi um henlang hijongle, alou theilou a ana kiminpha nom tele. Kapa ahin, kapi teni ahin, amani min akiphahna achaina nikho hung hi kalhon ahi. Tehse teni hile lamkhat na athusim jih ding jong chu jih thei ahin, ahinla. Kapinu Hatzalam hi, inran sei masang, an sei ma bang tin, eipen masang pi athil an hi tah jeh hin, alim ho jong kimu tapon. Alim jong hi koi lou ding, ti gei chu kana gel ahi. Anopmona khat amin. Ajeh chu mi thum lhan kisem ahi jeh hin, khatna jao lou ding, kanop louna khat aum jeh chun. Ahijongle achate ho, atute ho hin akigel khom kit nai le, amani a hi ahin tah uve. Hiche banner jong hi sem lou ding jong kani ahi. Hijongle ahin sem ding kipa ume. Hitia jeh hin thusim jong hi akijih tapon, kapa a bou hi bangcha khat ahung kijih in. Ama thusim hi kadindoh lah themkhat kaseidoh nom e. Hiche kasei masang hin, tunia ana kigen, ana kigo theina ding uvin, haosa hiche vel a haosa ho jouse le, insunga haosa ho hi, ama mina kitin thei ding uva pon jong kana pe ding ti jong hi kagong uvin. Chule ama min pu insung mi hilouva, tute langa kona, nite langa kona, amin ana la ho. Tute ho jong chu, tute ho jong chu thilpeh peh ding akigong in. Chule, hilam khoa hin, Pi Hatjaneng ahin. Amani chate ho le cha tamtah tah jong anei pouvin amahon. Amani chate ho ahin, chule amin pon ho hi toh akitin ding theina diuvin thil neocha cha jong napeh ding ti hon kigong ahi. Chule, ei neo lai thim ahitan, gamsung boina jeh a mihem tampi, u le nao tampi chu ana boi hen lang hijongle, adihsetna alou thei louva geldoh dinga, aboncha kei chun kigeldoh nom in, neilou te kihi jeh chun akijo lou ding jeh in. Khatna a, Gangjang se hin, chule Pu Tongjang ahin, Ganglam Khothang ahin, amaho thum jong hi thilpeh neocha cha ana kinei nom in ahi. Chu chu, jo lam teng le, eu le lang ti theina diuva chu, pam langa potdoh nom jongle, langa hin lut theina diuva kahin seidoh ding tin. Kapa in kho thusim ahin lai in, anung lang hin neokhat jong chu kihi nai. Injo asei masa ho jong ahin seitan. Ama hi tahsa thua sei dingin, pasal hina khat mihem a ahung pen lai vang hin, pasal hina khat vang anei in ahi. Hichu atha jong hi ana hat thim hin tin, achate hin tahsa a kipah poi. Lekha hetlou vang hin, mingol vang ahilou ahi. Lekha them vang ahipon, chihna khat vang ana nei in ahi. Chule ama hi, aphetna sanga chu lamkhat a chu sei ahile, athusim phatah in kisei hen lang hile, asetna joh hi tamjo mi ahi. Ahinla ama in, injo Kamlun ahin sei ma bang chun, chule, Jenny pa hin amani kahin, kum sot tapi hi kovai in apuh khom u ahi. Ama phatmona tampi nei hen lang hijongle, akho chaga ahiloule, akho mite ho dinga hi engsetna nei, kiset mi vang hilou ahi. Phatna ana nei kit thei ahi. Chule, Pu Tongkam in ahin sei ma bangin ama hi, thepna neilou vangin, chihna neokhat hin anei. Touthang sunga jong hin, lamkai ima hon ana pangin. Laiya kanao kateu Bilei te jong hin, amaho thuseina hi vo ringa ana got uva, ichan jong ana suh ahi. Ama chu, asei ma banga chu, ajo hen lang tah jongle asei chu, ding jang pana, asei ding hi, kimu kal kula kho sei ding mi hi ta na ti le chu. Hitabang mi chat chan hi nahi. Chule, ama hi, kagel ji le, insunga jong hin, vang jong ha kinei behseh pon kagel ji le, kapu hi ju neh ana hi. Athi lam chun Pathen in ahan lang, thi hen lang hijongle, kapi le kapu hi ju neh ana hi. Kapa hi, pasal ahina khat hi ama hin, injo a ajolpa in, atupa koma, gin ding khat chang um pon ahin, gin ding khat nam e, tipa hi aman ana nei pon ahi. Kei het dan hin. Houbung sunga jong hi, houbung lamkai ho in, alunglam lou thil hi abol ahile, kovin kha jing ho ahi. Hijeh hin, tuni in, ama adan sem ni hita hen lang hijongle, houbung sunga lamkai a ana pang masa ho, kapa toh, hou thu lama ana kiboina ho jouse jong hi. Kagel ji le, pun ahi. Akilhahsam be tut vang hin. Jouse hi, kachunga hung thu ho. Insunga hung a kagel ji le. Kakou jou hi pun ahi. Hichun, Tun Gangthathang jong amin, ama pastor pan lai jong hin. Uvin khat ana khat, ahilou le lamkai ho hung hung ding kan ama ahi. Ana kin hon. Ho la cha ho thin ana kihan, ana kapa. Hichun tahsa thu jeng in ama ana ha chi. Hichun tuni in. Ka upa jong an pon. Ka chapa jong ta houlim thei ding si ka hi ngai. Hichun jam ta ho lamkai ho. Ka pa na bol khin ho he. I ngaidam ding uvin Pakai in kam ta ni hi. Chule. Isu kan lamkai ho jong kan pa bi han ni. Ni kin pha leu tapon, ka sei ma bang chun, pha kin ko ma, hung ko ma, kin sunga naote ho, ti le, ko te, ya ko tong le, ya ko sei bu ka hi le. Amani, sun le pa ho, ti bang ti su ho, ma ba kin le ma kan bol le ma. Tunin, din, Thanglun, Thanglun amin. Susan lamkai ho koma nin lhutpi ding uvin, taona nin geldoh ding uvin jong ka tem nom in. Susan lamkai ho, hung vel ja lamkai ni ka pa hin. Thalin a tena go nei nei. Hi chu jal a hin sunga hi vangphatna kinei jou ji lam ti hi. Ka gel nei. Hi chun. Ngailu nom tah, tahsan nom tah. Upa tah in jong. Ni lhutpi in. Pakai min hetsahna kanei ahi. Hiti tin nama hin kho thusim a kasei nom hi. Aban chu tampi kisei hel lang jong le kaseina. Tampi kisei lou tin, kisei da tan tin. Kasei nom a kati chu, ada ahi poi. Amo lips a, ngailu tah a, thil, lekha nin thot u hi kakipah in. Ahivangin kagel a kahile. Kalung jo ahi in. Ahile kagel kit le. Min, kasopi, amolim ho, kanaote, kaute, kapate ho jouse. Amole te chu, kakipah tu chu min, che jo in, tu chu kache lal le. Kei jong kaki-ol poi. Tu chu min kanaote ho, kan khote ho in. Kakondoh na momo, kanungsang momo, kati a chu. Ima jong kan kho jou poi, nangho ding kipa nung kan kho jou poi ta ahi poi. Kei jong hi khotdoh ahi tai. Kagel lou le kala acha in, kahin thei anom thei. Ka umna a, ka puna a, ka u Pathen. Ibang a hitia hinkho neipeh ham, ka hinkho neilahdoh peh tan kati. Ka kisam, ka kisam sam ding. Ahile, tu chungin ka u te ho, Lemsa ho jouse jong. Keima teisetna ima ka lethuh jou poi, ahivangin. Nangho in, neisuhmil lou jeh uvin, imacha kan bolpeh jou, kan pe jou pouve. Pathen in, kei dinga hi, nangho hi, ka sopi ka inkon nahiuvin, nikho khat teng le, van khopi ni teng le, ka kimuto diu ahite, kati, ka lungsung in, ka sei, ka sei, ka gel, ka gel, taona ka man jong le, hiti chun. Ka sei soh kei. Tu chungin kei jong. Ka thi jong le, ka hin jong le. Tu kei, hiche ka sopi ho, ka u, ka nao ho, ka naote ho, ka ute ho. Thil bol hen lang, thil dang bang bol. Ka che jong lou ding ahitai, tu chung vangin. Keima ka ven ahi jong le. In hin na va ka mi keiman i mu hi, keiman mu hi ta jong le. Ka u te ka nao te an ei mu soh kei le. Ka lung adam ve ta ka hung kal so nai ko ve ka nao te ho. Nangho hi. Ta hin tang se. Ho jouse. Pakai in, insung mite ho, ka naote ho, ka ute ho, jouse a hin chang se. Pakai phattheina boh uvin te. Dam thei uvin lang, phatthei uvin lang. Inchen lou chen, kisu chat chat in. Ga sei pe leng, ka sopi ho hi, mi hon thu a ka lhun na te ho in, i khat na khun thu a, thu a na hi, Kipgen te le Khongsai te ho hi i ho in, i neh jou lou ta. Touthang te le Haokip te la sa na thempi ati ve. Asei so ka kipah e. Ka kipah in tua hiche. Ka sei ho jouse chu. Ka sei khel a jong le, ni ngai jong ka kipana jal a kan sei, thusei jong ka sei thei hih in, chang khat pi a sei lou lou ding ka lou thei la chu kan sei, ka sei khel a ni ngaidam diu, ka sei kha Pathen phattheina boh hen o. Abana ni je pai u hitin, tun, ini nu chu, masapen a, konin hondoh asah uva ahi. Tun abanin, Pu Pastor ahin, chule, ajolpa, Village Pastor pa, lang ni lang hung dingdoh hon in lang. Amasapen in. Chuchu, Thanglhun in jong, kapa in jong, najolpa min a nana kichin ding, chule, Pastor pu in jong, kapa ahin, kapi teni ahin, amaho min geldohna nana kichin hon dei tan ahi. Chuchu hin tin, abana nache u hitin, abana hin, haosa hin kasah u hitin, Pi Hatzalam min cha thum ana nei in, numei ni le pasal khat ana hi in, pasal choi le kapa hitan milai ahi in. Amaho jong hi, kipa thilpeh a khat khat pe ding ti ahin. Tuhin ama chate lah jong hin ni athi kit tan, aneo te ni. Ti hin kap u, kap u na. Lang hung hon u. Lang hung hon ta lang. Memorial a nan kichin ding ahi. Tuni hin ding ta ding o. Ni nem dinga hi amaho jong kikou ahin, vannoi boina jeh hin, dammo ima um jeh hin hung thei lou la noi ta. Ama tin kikoi pin tin thot te ka hung kithot tan te ma hi jong le. Hung sei ta. Mipi ho jouse koma ngailutna salam kahin pe in ahi. Ka sei ni jong ko le le ni. Ka sei jong ka kisung ko ni. Ka gel pha le. Ka neo lai chu ka nu toh ka um chan chu ajong sei tapong ting. Tuna ka nu teni le ka sopipa lhan ka um doh hi. Hihi ka kipapi na pen ahin. Chapa ho chunga jong ka kipah in. Anu apa he po ngailu ve. Hihi ka geldoh in ahin. Ngolliam sanga nahi jeh u hin. Ka nu min ahung chondoh kit le, ka lung ahel in, akisei a kipehna hi ka lungthim hi kichem lou ahitan ahi, lunggimna le lunghelna kama athah ahitan ahi. Hijongle Pathen in phatthei boh uva, amaho jal a mipi hijat ana kikhop doh uva, alhan song itun doh uva, nehkhom chahkhom jong inei thei ding tah jeh hin, anaote ho chung jouse a kipa thu kahin sei in. Akihouto dildel uvin, khosunga jong, paisa jong adong khom dildel uvin, akikhoto dildel uvin, abol jouseu society abol uvin kipah tah in lolhing tah in abol doh lele uvin ahile ka kipapi lheh jeng uvin ahi. Kei jong ka kihisah min hing jong hing sot taponge. Ahivangin ka nao le ka nu teni lhan a kitun doh tah jeh hin ka lung among in ka kipah in Pathen ka thangvah in ahi. Naote ho chunga jong ka kipah in, thempupa chunga jong ka kipah in, khosung pastor pa chunga jong ka kipah in, naboncha chunga kipa thu kahin sei ahi, chan chu tan. Aban ban in hin chesah jeng katin. Kapa chate ni kiti le. Numei kapa hin numei thum anei ahin. Khen hi um tapon. Keiho chu ahile, keiho kai talen pasal ho chu akium den ahin, numei aga ji nei doh. Kei Sithing khoi ahin chule, Sithing lam nei teng nang ni hung hon lang. Pon ha kan hung kila ha bo. Hung hon ta. Keiho hi. Kapa ka kilo hai, koi ka kilo ham, angai nan thu kasei thei uvin. Aga thim ten tun, aga thim ten tun je. Chule che kichai chai le, kapinu, Pi Lamkhoa, akon ahin, kani Paonem ahin, mi Hatkim ahin. Nangni jong chu. Kapi mina pon khat khat bol ding kiti hin, nangni jong, nang hon le nang hung don le chun kipa mi. Ti. Ni Paonem nam lo ma. Nam hon lo ham. Ahi jong le, na u pau, na nu teni mina, na ne kichen ding uva chu. Chan ni na sei na. Nang sei ta. Nang sei. Sei ko wa sei ko. Kan koten kin hijat tong hijat na bol vang hin, sikin nung ka kichop. Hijat tong cha. Ka ha jong ase. Nidang in kiche jong me le si le tu na kam lo. Ka mit ana in ko jong ka man. Hijong le. Ka cha ke la chun bol. Kipa ni le vang ka che lo ding ahin tuni hi. A um lou sa kisei ni ahi jeh hin ka che teitei ding ka mai ding ka ga la ahi kati. Ahivangin gari a ka hung a chun ka mit anan ko jong ka mu thei pon. Hijongle kei a kam kiham bol a ka hung ahi. Hijeh chun ima jong ka pe jou poi. Ima jong ka pe jou poi. Athi a lhan kisem u ahi, mi vang phachung u ahi, Pathen ka thangvah e. Kei jong ka thi nom in ahi. Leiset chunga hinna gol le pai onna, gentheina tamtah ahet sanga hi, thi a, leinoiya imacha helou a um ding hi ka thanom ji. Hijeh chun Pathen koma, Pathen ka hinkho la tan ti ka sei ji. Hijeh chun tunin Ka nu teni hin ka u lhan ka si pa ka. Ei, hitabang hi chang jou lou. Mi vangpha hi ka tin ka lan. Nahon lunggim gentheina na la ve. Kei vang mi vangpha chungnung ahi ve tin ka lan. Pathen ka thangvah e. Tuti le ho hi thi ding u. Vui lou a thing ka ka ang ki jep ding. Amaho hoitah a kivui in. Alhan hoitah a kisem. Hichu hi ka ngaito ji teng. Ka kipah in Pathen ka thangvah e. Hijeh chun tunia seilou chu seilou hiding ahitai. Ka u ahin, ka nu teni ahin. Nahon mi vangse, mi vangse, kei vang mi vangpha ka lah uve. Kei jong ka thi nom in ahi. Kithi hen lang, imo ichan hoitah a ivui le ti hi ka thanom. Mihem akihi jeh hin. Pathen in hinkho alah lou le kithi thei lou ahi jeh hin akithi poi. Ahivangin jingkah houin a taona kache chu, Pathen kahinkho la tan ti hi kataona. Kahinkho lan lang, leiset chunga genthei hesoh ijakai kahesa, hitange ti hi katha. Hichun tuni nikho, kanaote ho jong kakipah in, athi chungchang a jong hin kakigel. Khatvei vei kipa thu kasei ding kati hi, imacha kadon boi, kakon phai a kabol ding atama ka imacha kahepha tapon. Pathen houkhang tia hi kichai ahitai. Hijeh chun ima jouse kangaito ji teng le, athi masa uva mi vangpha kapai a, imacha jong kidon lou, pa kahol ahin, pa jang kasei ahin, kanu ho kapu ho jong ikou uva hita kamu. Hijeh chun, lhajong lhase hih uvin kon kote, kei jong mi genthei kahi. Nahon nagel u le mi nomsatah a nei ngaito uvin ati. Tahsa ding jong ngou vang kanei poi, lhagao a ding jong. Pathen le kei kikah a vang chu theng e, tante. Hijongle jingkah maicham kache ding, Pathen kahinkho la ta. Leiset chunga natna kidang a kisei in, gentheina kidang dang kisei in, hiche ho kon, ka insa ho mi ho la kasei. Corona vang kithi hih beh hen, corona kithi min jong bu ipe talou ding. Me jong ipe talou, ti jong ipe lou ding, kati nui lih dih dih ji. Hichu kon kithi hih hen lang, kimo thi jeng le ti katha. Hin jong kahin. Hichun tunin, kanaote ho jong kakipana ho, kagel le katoumana kagel, kakipah behseh a. Kakipah e kitong le, si kichang a kihu lou le asu. Kikhat lam na thu toh kikom a. Amaho mi vangpha hen, tin ti. Kasei ahin, mihem hi a. Kasei khel, kasei a, ei ngaidam le lang. Kei a dinga kaseina pha hi tel ti ta hen mo kati. Kipa min, keiho hi, ja kan sei, ja kan puhlelna chu. Daya kitah mi het jeng diu ahin na. Hichu hin tin tuna na banan cheu tin, kanite, kapi anina a, achanu, atah, ama atah tin ama ahin ahi. Ahin, aneo nu heng pu in ama chu, ina lopi diu ta, insung ni don man ha koi lopi tauvin lang. Chule, abanan cheu tin, kapa min pu ho jong hi atam poi, mi ni hai thum ham khat bou ahi. Amaho jong hi hol ding ti chu ahi. Lhunminthang Aigijang ahin, Lhunkhongam Kangpokpi ahin, chule Lhunjagin Sareikho na, Mongkot na ahin, chule Lhunkhokam Nagaland ahin. Amaho chang di lah jong hin Lhunkhokam hi hilai a um lai uvin, ana thi kit tan. Hijongle, a memorial a kithot diu hin tin tun, Lhunkhongam Kangpokpi, tupa Lhunkhongam Kangpokpi, nam le lang ang u. Lhunminthang Aigijang, Lhunminthang Aigijang. Lhunjagin jong. Hung doh tai pai u. Lhunjagin hung la ham. Lhunminthang le Lhunjagin. Hung hanu langa. Am hal lou le, alahpi thei khat. Hung ko. Pa ni nong athim tau te. Kim, ni Kim. Nang da tu jen ta pa. Stage ko kichung deu ba. Lang tu hi le. Tuhin, Pi Hatzalam min pu ho, mi ni bou ahin. Lamkhoneo Vakonphai, Chinneichongnu. Ka kouna le a le langa mo. Chinneichongnu. Chule, Lamneiting Thawai. Ka pi masanu min pu hi mi ni bou hi. Adang um ham lam kha pon amani bou hi. Ka he ven chule, kei noiya nu toh ka ni di dan ahi. Ama chu ka neo lai in na thi tan. Chule abana, Pi Lamkhoa min pu hi, Anna Vating Vakonphai. Ama hi henpin le kilom e hung u, kong langa. Chule, Vachinghoi. Vachinghoi hi koi hai? Ha? Pai no. Vachinghoi hi koi hi o? Titi matik matik ka ko. Full full de. Jangsei insung. Mi phal ni hung le hai. Tuna bana na che pai u tin. Jo, jo. Tichin chai ro nga ling e. Koi a thang dam na mu. Abanin, Pajang. Munnom Haosapu. Hung do la nai ro. Chule, angana hi, Kongminlen, Kokon. Jamthang T Gamnom. T Gamnom ho va pe mo ka mo he. Nei te va man khen. Chule, Letjang. Tonggoulal Langkong, Laisijang. Letkhou Satang. Houlim. Nanga le, ka yo tanga chai pha ye ma nang na. Laiya, na loi pau, na gol pau, na u chan chan pau, pi pau. Ka pa memorial a chu, ahi jong le, Haosapu ni hetna chu. Ka u chan chan pau, pi pa in, Haosapu, pi u, pi ne, ne chan chan ne pa chu, hung kibol hin tin. Phat chomcha kilahna sunga hin, mihing a kihi in, seithem jou kihin seikhel ahilou le, na ngaimo kasei nom um in tin kingaidam um in tin. I seikhah ho Pathen boncha uva phatthei boh in tin. Keima phat chu chan chu hin tin tun. Ni phal nei chun phat chomcha lang nge ti hin. Ama phat chu kan ti ni hi. Tuni phat hi manthah lou ding kati. Kati hi nai vang khu kan jan lum kit ni a. Sun pha hi musah Pathen thangvahna masang kan ti ni hi. Ka u, tun dal u. Aphatna jong, aphat louna jong, asei masang a nan sei, nan sei ta. Ahin ama hi. Akhutah a, ai, ahivangin kei hi. Pasal hi lang ama noiya tabang, ama tabang hi kani hi ding ahi. Ahivangin nei kahi ding chun ama hi. ka phalou. Ka phon phai a, ka chang a, cheng a, ani nol a chu koima um pon. Tunminlal pun, a phu chaga, a pun a, anu, chu kei kani hi, ti chu ka kan sei ko ya. I nodoh ni lha hin ka kidal go hon. A hung ding ton kiang ka ding ton ka kidal go hon ta hin. Ka chapa ni phan ka hin. Aman tu dan ko va, va an na kichou de hi. Ka kichou de hi, ka ti. Na kichou de hi, ka kichou de hi, ka ti. Kong ko va, va tu gam dia ka chi de hi. Ama. Her vei min, vei phal ahin. Na pi vei phal min lo hi. Na u phal tin ahin, na u phal sa ding ahin, na u phal lam ahin. Nang na hi, ati ne. Va kon pha ya. Ka niu, ka piu le ka ni. Muljol bilei vang chu ka he pon. Muljol a kan he pon. Vei phal chu. Phal vei na. Phal vei chu hin muljol a ka he. An jo va, mun bo, cha te an phal man chu. Tu chan te hin ken jo ka dam mo ke kan kan mo. Kun se sa bu ding ba. Phal ja ding jong hung kit ka u phal tin he. I neo thim lai, i jinei masanga thi ahi ta. Tua hin phal ja ding phal lam kei ka ja ti hi. Insung miten. Neo khat na he na jong pa kan sei hin tin. Insung miten na tabang tin nan bol ko ba ke pa ke sa na. Naote ho, tute ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Nabonchauvin Pathen in insung jong, nangho jong, nabonchau jong Pathen in athumboh tahen o, kahin sei nom tante, sei tante. Kipa um lheh jengin, phat ho, kipa ma kipa in, aban ban hung cha louvin, tuhin pung 2 makhai lam chu hung vah tauvin. Phat kichai kahsea, hall sunga lungmong tah tah ho chunga kipa thu seiyuvin, chule, program jep hoina dinga vahchoina so hin, chule, phat hin mang ho jouse chunga kipa thu seiyuvin, phat chomkhat ikimanchah nau, thilpeh kibolna, bol ding lel ahilouleh, lungkim louna um jongle Pakai jal a kingaidam u hitin. Tuni songphuna kin chu ajo lam ana hi ding ahitan. Conrad pun in hei nan chai lo kai a sa nan chai ke. Kipa min, mit le beng a hung to su, le nau ho. Ho so nai vin, mipi te hoi vin. Tu chunga, pa tol pa, thempu pa hi. Chunga kipa thu kahin sei e. Ana ho hung hi u le chun koi pang, kei hung le koi le kila mang hi tam ti, ana ho hung hi u le chun program a ti ha ti ding. Ni chun ho ja la tu chung program hi. A ti la ni na chung kipa thu kahin sei e. Chuin, pan ti ta na chomkhat dia kan bu na bia pa hi na. Na ngai dau kan sei jong le na ngai thiam diu. Masang hujlai khu chen thu tam chang chang tum kan di jong le. A kidilpi pa di jong le. A kihoupi lam a di jeng mo jong di te ahi. Pat kit mo jong. Di lu pau hi. Ni o tho um ta hi de jang hi. Ai ba ka la ni thil bol ang hoi lu po ka hau si hai. Jong sei na, ta ka te. Tin, tin. Tu chu na tin ho, se lo hin nei. Bula na hung tel sun ho si ai ti. Na chu ma kipa thu bia pa hin kan sei e. Lam bial kam thiam lou nam le kei ni mo le kei thi mo ni hi. Chule tu chung chate tute hi dikin atohna hin abia pa hi vang si ki ima chang ka puro yu pu ni. Ta hei cha vei le a sei thei thei sei sei ka hi. Jong le tute ho chate ho ngai. Ei pe kit lamkai pa chunga kipa thu ka sei in. Keiho hi phaimol a jong kin khat, kani teu sa kithana khat um jeh a chu, kanam a che got jeh a chu bu kaneh u hin, ngaidam uvin lang. Leigen hi ahin nop akim thei poi, ti ta. Chapang ko to ka kan ta to. Leigen thei a hin nop akim thei poi. Damsung ni jong hi kham papa bang bep ahi. Damsot jong hi lungdon na bep, loupina jong meilim bang bep ahi. Ngailutna le khotona a dimset hung ding ka Pathen. Na lungsetna le na ngailutna sangtah neichan uvin. Hichea chu ka Pakai Jesu mina kabonchauva kahung tao ahi. Amen.